Oh Mari Baba, oh Ishe Jehovah, oh Ishe Mari Baba, ko ye kono kokam. O kuyanaya Mwari Baba Tenzi Jesu Mwamshene Oye kona oh Mari Baba koyoko nie kianokoka koyako shakoni haleluya konie yoka koya yoko shana na ya yone yoko ina yaka koya haleluya ina yaka noko. Thank you Jesus. Koya noko yake noko naine ayokoshi konam yakakina yokoka koya kina inaya nae noko. Hallelujah, Father. Koye ko shine yoko koya ne kea koya nuka koya amen kia noe kone kia noko shaka. Hallelujah, amen. Lord Jesus, koya ne yaka. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Woo. Na ine yoka noko. Hallelujah, Father God. Nakaya kaya na ene kea yokoka. Koshiko na naya naya myokonam. Yaka na koshina. Kina yako yana koya kosham koye noko. O Mwari wangu, o Ishe Jesu nainaya eneyo koka kinaya naya noko koya kona koe koshe koe na eneye
koshani yakana na ine ayone kosha yakana kayaka koyang koye nam yakana koya na yakana nekong kia na ye koshineko yo kaka. Thank you, Jesus. Kosha kona koya no koka. Hallelujah, Lord God Almighty. Na ine ya yoko ya ne ya kaka. Father, the Son, and the Holy Spirit. Kosha kona koya ni yaka. Yana ya kaka koya. Kia kina ya kana. Kia kina ya koka. Koshineka kona yoneyam. Yaka kina kana ya naka. Koya kona kosha kona yokuka koyam. Kina yana ya koshineya. Oh Lord my God.